をしましたけども、おお、バスタさん、明日朝5時半出発のバスで帰ります。結構ハードなスケジュールで動いてます選手ですけど、今日今からあのもうレースの話を全く聞くつもりはありませんので、レースの話はどうせその辺のジャーナリストがいっぱい聞いてると思うので、その後で報道してもらうもうちょっとパーソナルな話を聞いていきたいと思います。さあ、非常にあのイヴァン・バスト選手というのは日本好きで知られてるんですけども、お皆さんご存知ですか、日本語でツイッターしてるの知ってますよね。これね、僕もね、一回聞いてみたかったんですけど、なかなか聞く機会ないので、ぜひこれを聞いてみたいと思いますけど、今あの、バストさんは日本語でツイート、ツイッターされてるんですけど、これ日本語で誰が書いてるんですか。ラウ素晴らしい日本語です。ありがとうございます。でも、嘘です。私ではないですよね。まあ、あの、バストさんがごまかしてますけども、これ言っちゃいけないですか。これは言っちゃいけないことなんですか。セグレート、こんなライフアイフ、あ、友達か、やっぱりあのなんて言うんですか、トマシックの翻訳、あ、翻訳、はい、でやってます。どのあるあ iPhone にあるじゃないですか、あれでやってるそうです。そしたら今のアップルの宣伝じゃないですか。アップルっていう会社は私の宣伝はいらないと思うんですけど。まあでもそんな日本語でツイートするぐらい本当に日本のファンにはね、同じかしバストさんも日本のファンにメッセージをたくさんいただきますけども、日本食もかなりお好きで、なんか今日バスの中でシュシュシュ叫んでるって聞いてますよ。Sì, mi piace molto. In Italia adesso ci sono parecchi ristoranti, soprattutto a Milano, con proprio la cultura giapponese, quindi si mangia un sushi molto simile a quello che si trova qua. Nihon ryori daisuki de, de sushi mo daisuki de, ima ano Italia demo ano ma ano honkaku-teki na Nihon ryori no restoran ikutsuka ano mitsukaru desu ne, tokuni Milano ni ittara. Hoka ni sushi no hoka ni natto to ka nobe desu ka?知らない問題ですよ。ちょっとこの後納豆誰か食べさせてあげる。さあ、そんなね、日本通なんですけど、ちょっとレースというか、あの自転車の話を聞いてみたいと思うんですが、あのバストさんは非常にやっぱり上りがまず強いので、自転車乗ってる人はどうやったらバストみたいに上りが速くなるんだというのを聞く人が多いんですよ。ぜひちょっとお答えいただきたい。Non ci sono segreti, Il ciclismo è uno sport molto facile che con il lavoro, la costanza, la determinazione si ottengono i risultati, e io sono molto fortunato perché, come dicevo prima, a 33 anni facevo ancora il mio gioco preferito. コツは実はないんですね。まあ、サイクリングというスポーツは、まあ、常に頑張ることですね。練習して常に頑張ることで、でも、まあ、自分がとてもラッキーなことで、まあ、子どもの頃からあのサイクリングは、まあ、あの遊びであって、まあ、今仕事になったんですけれども、まあ、ある意味でまだ遊びであるということですね。あ、じゃあ仕事であるし、もちろんね、もう注目されてるけども、どっかその遊びの部分をいつも持ってるってことなんですか。みんなが日本語喋る、日本語喋るとうるさいですけど、ha affrontato con grande serietà, però lo spirito è quello di ancora di un ragazzino che si diverte a fare il proprio lavoro. Allora era un gioco, adesso è una professione. Io credo che correre con l'entusiasmo
è alla base per ottenere dei risultati. もちろんあの今仕事で走るときに、まあ、真面目に走るんですけれども、まあまあ、その子供の頃みたいに楽しいですということですね。今でも楽しいということですね。楽しいです。やっぱりあれだけ真剣に頑張っても楽しいという気持ちを失ってないんですね。もう一つ自転車のことで言うと、もともと僕らの印象としてバスって下りでちょっと遅れたイメージがありましたよね。いやこれやばい、言えないだからこういう時じゃないですよ。でも今年のツール見てたら下りを その技術ってすごい克服されてると思うんですけども、どうやってこの下り速くなったんですか。Perché vado più piano in salita, ho dovuto impegnarmi di più in discesa, se no non riuscivo a stare coi primi. Perché vado più piano in salita rispetto a prima, quindi devo andare un po' più forte in discesa. なかなか微妙なことですけどね。じゃあ超人全部超人合わせたら一緒ってことですよ。è cambiato sì, perché sono arrivato ottavo e non in podio come volevo, però questo adesso parte gli scherzi. Io credo che la discesa più passano gli anni è una perdi così la voglia di rischiare, sei sempre, pensi sempre prima di scendere, e questo non è una buona cosa. Rischiare in ma giordano 別にして下る時にやっぱりリスクがあるんですね。それを考えて一応転びたくないから、それも考えてちょっとゆっくり。でもゆっくり今年早かったですよ。Mi dice che deve cambiare domanda. Questo stop, questo argomento. 別の質問ください。相当巻いてます。じゃあちょっと答えやすい質問にいきましょうか。やっぱり、ね、ステージレースというのはもう彼はね、やっぱりステージレースは非常に得意ですけども、ステージレースってすごく長い期間、3週間のレースをもう体調どうやってコントロールして、これ僕はね、自分も選手として走ってる中ですごく気になるんですが、どうやってそのレース中の体調管理ってどういうことに気をつけるんですか。Corriamo, spesso mi viene chiesto che come fai in una corsa di 3 settimane a mantenere lo stesso, è uguale per tutti e la differenza non c'è, perché tutti i 198 partenti tutti i giorni fanno gli stessi chilometri, tutti i giorni si svegliano alla stessa ora, vanno a dormire alla stessa ora, e quindi così per 21 giorni è per tutti uguali. Dopo alla fine emerge quello che ha delle caratteristiche adatte quella situazione. No, la regola numero uno è riposare il più possibile. あんまり特別なことしないんですけれども、ルールとしては走ってから休むこと、とにかく体を休ませることですね。それ休ませるというのはどうやってそれ休ませる、それは、はい、特別なことがあるんですか。Dopo la corsa è importante fare subito i massaggi, è importante andare a cena ed è importante andare a dormire presto. Più dormi, le ore di sonno sono molto importanti in una corsa tappe. Se tu dormi ogni giorno un'ora in più, vai a letto un'ora prima, per 21 giorni sono 21 ore, considerando che dormi 8 ore per notte, sono quasi 3 notti in più. massaggi, でちゃんとご飯食べて、でちゃんと寝ることとても大事です。やろうじゃん、ピューピューこうやってちょっと数学的なことも言ったんですけども、1時間早く
1時間早く寝るとそれはあの例えば21日ずっと続くと、まあ、あの結局あの足してあの21時間ずつ寝れるっていうこと。毎日1時間の積み重ねが結果的には21時間長いから差になるよという、はい、そういうことですね。なるほどね。でもそういうことの積み重ねなんですよね。さあ、もう一つ最後に聞いてみたいんですけども、まあね、あのバスさんもだいぶベテランの域に達してきまして、実際こう、まあ、いろいろね体調も変わってきてますと。体調にの強いやん。でもやっぱり年を取ってくるわけじゃないですか。そしたらいつまでこの現役を続けよう、どうやってこれからもうキャリアを積み重ねていくのか、このあたり聞いてみたいんですけど。Non lo so, non lo so. まだよく言えないけど、まあ疲れたらもう終わりにします。まだ疲れてない。日本は本当にもう僕らがびっくりするぐらいバスさんのファンが多くてですね、バスさんが来ていただくことでものすごくやっぱりみんなもう本当に喜んでるんですよね。なのでまあ疲れてないから来年もやはり宇都宮に来ていただけるんでしょうか。Abbiamo un grande progetto con Kennedy, però è top secret. Saranno aggiornamenti nei prossimi mesi, però sicuramente sì. I programmi non li abbiamo per la prossima stagione, non sono in grado adesso di dire le corse che farò il prossimo anno, ma sicuramente il prossimo anno verrò in Giappone e i tifosi miei e di Cannondale saranno contenti. C'è una bella cosa così che sta nascendo, è una cosa difficile e grande da organizzare, vedremo, però ci sono tutti i presupposti per farlo. まだあの来年のスケジュールがあの決めてないんですけれども、まあなんかちょっと言えないんですけど、キャノンデールがなんて言うんだろう、ちょっと計画があるんですね。まあだからどちらにしあのいずれにしても、まあ、あの来年は日本に来ます。それは、まあ、宇都宮ジャパンカップに出るかは言えないけれども、なんかちょっと違うことで来るかもしれない。本当にね、疲れのところをお答えいただきました。今パスタ選手でした。どうもありがとうございました。さあ今、貴重なね、バスの